non c'è tazza senza colazione non c'è gioco senza finzione non c'è burro senza coltello io sono il lupo io sono l'agnello non sei barbablu se non hai un barbone e non c'è corte che non abbia un buffone non c'è pioggia senza ombrello io sono Gretel io tuo fratello sono un cavallo senza briglie io sono Alice nel paese delle meraviglie non c'è bacchetta senza il suo mago non c'è cigno senza il suo lago non c'è un salto senza un fosso né capuccetto senza rosso non c'è orco senza pollicino sono Peter Pan fatti vedere un cino non c'è naso senza occhiali non c'è gatto senza stivali non c'è foto senza bosa né il piccolo principe senza la rosa non c'è paura senza un fifone non c'è tazza senza colazione non c'è colazione senza cucchiaini non c'è teatro senza i bambini ci vediamo presto ciao ciao ragazzi speriamo di vederci presto ciao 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 ci vediamo presto un abbraccio ciao a tutti a presto ciao a tutti vi aspettiamo non c'è botte senza cilindro ciao ciao